Дийцар. Башха гӀиллакх. Баккъал хиллачу хӀуманна тӀера. ДӀаяздинарг Хизриев Адам. Суьйре яра, аьхкенан суьйре. ХӀора а суьйранна бохург санна пхьоьгӀа латтара вай лулахь. Вуьшта аьлча, къамелаш деш иштта дӀа вовшахкхетий хуьлура тхо. Гергарчу хьесапехь аьлча, цхьа 30 шо хьалха хилла хӀума ду дийца леринарг, аьлча а, вай къоман йижарша хӀоттийна хилла хаза гӀиллакх. Хенаца аьлча, генаро гӀуллакх делахь а, массо а заманца дийца, довза товш хир ду аьлла хетара. Лакхахь хьахийна ма-хиллара, цхьана суьйранна пхьоьгӀина Ӏаш дара тхо вай урамехь. Хилларш, лелларш дуьйцуш, вовшашца цхьацца забарш еш лаьтташ тхо а долуш, дӀахьаьжча, шаьшшинна карахь беттанаш а хир долуш, цхьацца ши бер а долуш, халла юьхь-сибат къаьсташ, генахьо а йогӀуш, ши зуда го тхуна. Вовшийн ши-кхин яра и шиъ, вай куьпара а йолуш, ма-дарра аьлча, несарий бара-кх уьш. Тидам бахара сан царна тӀе. Тхох бӀаьрг кхетча, саца а сецна, шаьшшинна бераш вовшашца хуьйцуш, кар-кара ийцира. Цхьамма шениг вукхуьнга, вукхо шениг хӀокхуьнга. КетӀахь лаьтташ болчу божаршца тхоьца гӀиллакх лоцуш. Жима зуда, карахь шен бер а долуш, божаршна хьалавала ялар товш доцийла хууш дара цаьршинна тхуна схьагучу суьртехь. ТӀаккха тхуна юкъара цхьамма вела а луш ца вашаршца олу: «Хьовсийша, цаьршимма динарг гирий шуна? Цара и бераш хийцинехь я ца хийцинехь вайна муха хуур дара, царах муьлха хьенан бер ду?» Цо аьлларг чӀогӀа ца тайна, дазло суна тӀаккха цуьнан велар а, ца вашар а цхьаьна. Алас а ца Ӏевелла: «Хьажал, цара вайца хӀоттийнарг Ӏаламат чӀогӀа хаза гӀиллакх ду». Муьлхха а нохчочун дог дашор долуш, хазахетарца бӀаьрг тӀун бийр болуш. Ахьа муха олу иштта дерг, оццул хаза гӀиллакх хӀоттош хьайна гича? Улло кхочуш йогӀуш йолу ши зуда, хазачу гӀиллакхах ийна йолу, шайн берийн бакъ йолу ши нана, цхьана нехан оьзда ши нус, цхьана оьзачу доьзалшкара ши зуда. Оьзачу доьзалшкахь кхин а ца хилча, оццул хаза гӀиллакхаш цаьршингахь хир а дацара. «Суьйре дика хийла шун, шу арадевлла?» — олу цара пхьоьгӀина Ӏаш долчу тхоьга. «ХӀаъ, йогӀуш юй ши жиъ?» — элира оха. Цаьршимма тхаьшца хӀоттийначу гӀиллакхах лаьцна кхин совнах дерг оха шайга аьллехь, цаьршинна эхь хетар дара. Цундела кхин хӀума оха а ца элира. Тахана дика хан йоьлла оцу хиламна юкъа. Амма хӀинцца и хилла долуш санна цхьа хаза, экам, цхьа эсала, цхьа вай къомаца товш, бӀаьрган томе, син мерза, ойлан аьхна, бӀаьргаш схьахӀутту и сурт. Маржа сан къам яӀ, ма хаза гӀиллакхаш тардина хилла-кх Дала хьан юкъаралле, ма сийлахь кхоьллина хилла-кх хьо. Ала лаьа, Дала латта бойла вайна юкъахь гӀиллакхаш шайца долу нах.